Chibay ule tumbu ka kangdona. Ka khe no dewa kukarin ka chumang. Amin maa a ol sama. Tui ka leya ka chum nga lang. May hi asa nga ka daa. Voi thumapit nuwa may ka ofa. Bolaw ka tiltur purun sen purun varle so ting hi ka rot polanga marcha hi asanin ka rotang. Voi thum ka kapit tira. Tumbu po amin tra. Ano tia kala anga. Chum min sa frija dati ati chi lutoka. Kandu huna ol samte in kan siam maya. Asrode ule ka bakche in ka chepte veka. Atay ang angin. Atoy hi ka sor hulang. Atoy kan sor hul chatsuan. Kan chung te araylaw dewa. Daray de ulik tura ni vangin tel kaleitama. Tsume pa ngay tura chuan tel tamlutuk angay law. Tel luma so ting purun varle purun senden katlaka. Mehi alay hol ayat niyam dewa kadaa. Tel salutuka chuan na ud maa. Tel savaklawa po akan muy thay tawa. So ting le purun te amin de unua. Marcharot katlaka. Marchahi kan du thagdana zirin kan tel don niya. Adu lautan tel lau may tur. Kay kwang rep ka silfaya ka tela. Kutsak kay kwang rep ka mga apangay po ang mantay. Kay kwang hirayvak law ka tswa nga ay eng ka tela. Kashmiri red chili powder ka tela. Ay senzok po atel tay arong atimoy vevea. Tumbutsum katlaka. Ahel po akan tay tawa. Amaro sa tumbuhi apaktelaw omveti na vangin katsum masapota. Atoy ka paivika kasor hula. At minsakan hi ol samzok katya. Hey hisukan dudan ni se. May hi alay hol vela kadaa. Tumbuhi atoy paya hula. Tela tswa tiyang kankang don niya. Rosi lawin. Chicken powder katela. At sinozok po atel thay. Tumbu pikil nen siyam dan suin ang de urenga. Pikil masala te katel lawa. Vinegar po katel don lawa. Akan top hiya na tuy lutuk tawa. Atuya hula tela tswa chatoa. Kay kwang lampang ngay na tansuan arim hi tuy topa. Siya maol sambok siya. Aday nuwa bura katuna. Friza kanda anga. Ninga tanga karkat vel hitsu athavethe. So ito angin tumbuhi da chatur anilaw chuan tel tamangay law. Kachinil min clear sa kavangin kalome.